Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabiyal ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur bandum puja tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe deungon kudrah iradah Allah, tanyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe deungon kudrah iradah Allah, tanyoe troh talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe malam nyoe dalam ridha Allah dan Allah kumpulkan balik singoh di Yaumil Mizan kelak bersama Habibina wa Maulana Muhammad di dalam syurganya Allah. Amin. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, Khatamin Nabiyyin, peunutopan bandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah, ulama bintang bumoe. Maka ulama tajaga, bék tahina, bék tabenci. Sampai neupeugah, "An-nazru ila wajhi ulama ibadah." Kalon ateueh muka ureuëng malém ibadah. Maka beda ulama deungon kon ulama. Sayang keu ulama, cinta keu ulama, gaséh keu ulama. Karena beliaulah nyang mé tanyoe jalan keupada keubeunaran. Takzim nyang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai pengajian, nyang mulia pada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, anggotanya Tuha Lapan, anggotanya Ketua Pemuda, bandum muda dan mudi, nyang mulia Teungku Panitia, keu bandum rekan-rekannya, nyang mulia keupada Muspika, dan nyang kamoe muliakan keu bandum kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adék-adék, dan nyang mulia keupada gurée geutanyoe, para tamu undangan, Syekh Fadli nyang ka lheueh neubaca ayat suci Al-Quran, serta deungon rekan beliau nyang ka lheueh neulantunkan salawat keupada Nabi, nyang mulia keupada Teungku Protokol, dan keupada pemilik sound system, dan keu bandum kru radio FM daripada Brunun. Insya Allah bak malam nyoe lôn tuan neupeucaya, neuizinkan untuk neuyue bi tausiah bacut mau'izah ubat até bahan reunungan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi geutanyoe bandum seulama mantong nyawöng dikandong badan dan tawoe u alam nyang kekal baqa. Cuma, malam nyoe tanyoe keuhadiran keunoe niet lam até tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Walaupun sebagian ureuëng neuanggap maulud nyoe adalah perbuatan nyang sia-sia. Maulud nyoe adalah buet nyang hana berguna. Bah pun lagée nyan ureuëng peugah, tanyoe nyoe bék meungalah. Karena hakikat maulud hana tatoban kiban kelebihannya maulud. Maka kata-kata maulud, kelahiran, maulid, waktunya lahir, mauludun nabi, kelahiran Nabi, maulidin nabi, waktu lahirnya Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin? Nabi neujaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Maka Nabi sendiri neupeurayeuk uroe lahé beliau. Nangpeue neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi? Deungon berpuasa. Cuma geutanyoe umat, peu kheueh tadiam saja han tatem peurayeuk uroe lahé Nabi? Dum nyang geutanyoe meuiman hana meurasa seunangnya lahé Nabi, Abu Lahab. Abu Lahab kiban, cit tateupeue kiban teuntang ceuritanya, kisahnya Abu Lahab. Abu Lahab saboh uroe neuhôi Suwaibah, "Wahai Suwaibah, lôn peuingat bak gata." Abu Lahab tari ureuëng. Tari Abu Lahab. Sampai neukisahkan meunyoe geujak lam seupôt, deuh cahaya kulitnya Abu Lahab, maknanya putéh ureuëng, ganteng Abu Lahab, cuma akai brôk. Jadi nyang tari-tari brôk akai nyan cucoe Abu Lahab. Tari Abu Lahab. Nyang keujeuet, saboh uroe neuhôi lé Abu Lahab, "Suwaibah, keunoe tajak ilée." Nan gobnyan kon Abu Lahab, Abu Uzza nan. Abu Uzza. Peue na nyoe kon lôn peugah bak gata. Nyan Aminah, nyan adék ipar lôn nyan. Istri Abdullah, adék lôn ka meuninggai. Nyan kupeugah bak droe keuh, nyan Aminah teungoh hamil tua, maknanya nyan karab melahirkan. Katulông rawat, kajaga siat. Beuh, gét. Nyan meunyoe lahé aneuk, kapeugah bak lôn. Nyan kheun Abu Lahab bak Suwaibah. Nyan meunyoe lahé, kapeugah bak lôn deh. Gét, kheun Suwaibah. Lambat laun, lahé lah Nabi bak watée suboh. Pakon lahé Nabi bak watée waktu fajar? Makna fajar terang. Deungon makna fajar terang, berarti dari malam menuju fajar, berarti dari gelap menuju terang. Begitulah lahirnya Nabi membawa umat dari kegelapan kepada cahaya. Nyan keuh nyan hikmah lahé suboh. Jadi meunyoe ibadah suboh tinggi pahala jih. Karena malaikat mantong mandua droe. Malam nyoe na malaikat nyang ka geutreun jak catat amalan tanyoe, malam nyoe sidroe. Singoh beungoh malaikat nyang malam geuék u langét. Jadi geutreun malaikat beungoh untuk uroe. Jadi malaikat nyang malam gohlom geuék, malaikat uroe ka geutreun, maka dobel dua malaikat, maka le pahala ibadat suboh. Karena kheun ureuëng kana teulampau le that pahala, mana ada beudah-beudah. Keudroe. Meunyoe ka neucok nikmat di dalam donya, nikmat seunang, di akhirat hana lé seunang. Makanya seunang dak neucari lam donya nyoe hana seunang, karena Allah hana geubi seunang di donya, seunang di dalam syurga. Jadi meunyoe ureuëng geuteumé seunang lam donya, aneh, aneh ureuëng nyan. Pasal geuduek-duek bak panteue geukheun, "Lôn seunang that aneh. Kok bisa seunang lam donya fana?" Ureuëng hana seunang lam donya nyoe, bék nak cerita seunang. Tanyoe udeb lam donya nyoe susah, geulisah, karena teumpat nyoe kon teumpat seunang. Nyang teumpat seunang singoh uroe akhirat. Kan ka lheueh geupeugah, donya nyoe syurga bagi kafé, donya nyoe peunjara bagi mukmin. Maka jih ureuëng udeb lam peunjara pan ka seunang, teuma. Maksud meuah kadang na keuluwarga tanyoe nyang tamong peunjara. Aci nak saweue teuga-ga. Maksud tanyong, na seunang, Pak? Seunang lom, aneh. Masa lam peunjara kok bisa seunang? Hana seunang, paléng-paléng tadong bak keurengkeng, watée peurumoh jak saweue tadong bak keurengkeng. Ikheun lé peurumoh, padum na trép bang di dalam. 14 boh kalender adék meutuwah. Teuma 14 boh kalender padum thon? 14 thon. Umu tatamong 50. Tamah 14. 60. Ikheun lé peurumoh, "Bang, paléng ék lôn preh 2 buleuen teuk." Kali nyan, neujak blah droe teuh keudeh. Ka lôn peugah jameun, bék neumeukat nyan, bék neupeubloe nyan, bah udeb gasien leubeh seunang daripada kaya lagée nyoe bak meutuwah. Batat droeneuh cit. Ka lôn peuingat, bék neumeukat, bék neumeukat, bék neupeubloe ata nyan. Bak droen mata di mata bieng, teuh neukalon gob ék moto, droen-droen beuna moto. Teuh neukalon gob peugöt rumoh dua tingkat, droen-droen beuna rumoh dua tingkat. Teuh neukalon gob éh teuh spring bed, droen-droen beu éh teuh spring bed. Nyoe cok éh meutika ata. Ada neuéh di rumoh ata le papeuen abang, neuéh di rumoh ata le pineung abang. Bahagia neubeudôh éh neupajoh bu, nyoe neubeudôh éh pat bu. Nyoe na nyang intat bu, bu, bu leumiek lagée bu leumayak. Maka jih ureuëng lam peunjara hana seunang. Meunan kheueh udeb lam donya nyoe hana seunang, bék nak mita seunang hana. Barangkaban jeuet mita hana seunang. Meukeue nak peugah droen mewah that, ék moto, kadang tampông-tampông jeuet puka, seunang. Hana, hana. Meunyoe ka seunang ureuëng, mungken mita moto laén. Ya kan? Ka hana paih moto kuneng, ka peulén moto mirah, dia hana seunang lom. Lagée ureuëng peugöt rumoh, hana paih meunoe, ka lheueh lé lom, phok lé lom, peugöt lé lom. Ka jeuet ureuëng kaya kok le-le pok-pok rumoh uroe. Kita nyoe gasien hana tapok-pok, teuma hana tapeugah-peugah na. Makanya, nyang paléng peugah seunang hana donya. Oh, bak Suwaibah. Nyan Suwaibah Aminah hamil tua. Nyan meunyoe lahé ka peugah bak lôn teuh. Gét. Beudôh paih lahé Nabi watée suboh geuplueng lah Suwaibah bak Abu Uzza, Abu Lahab. Teuma tanyoe Abu Uzza hana taturi, nama nyang keren gét taturi, Abu Lahab. Geuhôi Abu Lahab karena teungoh Nabi dakwah, teungoh Nabi ceuramah, geuék Nabi ateueh bukét geuceuramah, ya ék Abu Lahab di likot. Teungoh Nabi ceuramah ikheun ju, "Ya Muhammad, tabbalaka. Ya Muhammad, tabbalaka." Ikheun lé Abu Lahab, ya kheun keu Nabi, "Ya Muhammad, tabbalaka." Lheueh kheun keu Nabi, treun ju ayat, "Tabbat yada Abi Lahab." Karena ya kheun keu Nabi, ya kheun nyan ureuëng dengki khianat meuwoe laknat deurau. Ureuëng dengki khianat meuwoe laknat deurau. Nyan kheun ureuëng jameun bék that galak ludah u manyang, dudoe meuriwang rhot ateueh muka. Nyan kan? Bék teukabu tutoe teurampang, dudoe meuriwang teuh droe teumeugisa. Cit teuh sigoe ludah manyang ho rhot i babah. Ateueh muka keunoe. Kon salah beuneung tamong lam jarôm, tapi mula phon jarôm jak lôb lam mija. Kon salah aneuëk hai tungkôm, tapi mula phon aneuëk tan agama. Kon salah cangguek igrob lam kubang, kon salah rangkang bubông jitirih. Kon salah aneuëk hai tueng cut abang, tapi akai ma tuan sambong keudroe. Hah? Makanya leubeh gét tanyoe mak tuan, bék tamong dalam ranah keuluwarga aneuëk. Karena karu keuluwarga aneuëk kana tatamong tanyoe dalam, takrekrek, takrekrek, takrekrek. Watèe takalon meulintèe hana buet, kon pèp-pèp tayong. Cok, ka-eu, ka-eu, ya talôn peuturi jameun, dan katéng beureutoh kaya, cok. Jadi neutamong droen dalam ranah keuluwarga aneuk, ancolah keuluwarga. Meunyoe neutamong jeuet, tamong naseuhat, bèk tamong untuk porak-poranda. Lakèe meu'ah ureueng syiek kadang na keujadian. Kheun Suwaibah, "Abu Dza, Abu Dza, peue? Droen ka lahé neukeumon." Umak seunang that droe. Peue roh? Ya, meunyoe basa Aceh, peue roh? Agam umak, beurana that seunang droe. Sabab ureueng Arab, meunyoe na keuturonan nyang agam, meurasa bangga. Pakon? Karena meusambong keuturonan. Meunan ureueng Arab, seunang Abu Lahab, umak, seunang that-that lôn, Suwaibah, aleuh lahé neukeumon agam lom, seunang that lôn. Keunoe jak lé. Peue na Abu Dza, kah meurdehka. Meurdehka lôn. Nyoe, meurdehka kah. Karena lôn seunang that-that. Jadi hana kutu'oh balah seunang, maka kah peumeurdehka ju keudeh. Kheun Suwaibah, "Beutôi, Abu Dza, beutôi, beutôi. Kah meurdehka." Nyang keujeuet Abu Lahab deungon lahé Nabi geupeumeurdehka saboh lamiet. Takheun laju lamiet masa nyan hareuga 50 juta lah nyoe péng tanyoe. Berarti Abu Lahab sumbang dana untuk peurayeuk uroe lahé Nabi 50 juta. Mak meunyoe na tanyoe nyang peugöt mulod 5 juta, berarti di bawah level Abu Lahab. Apalagi nyang model warto. Bak lôn warto, nyoe le that. Meunumpok ngon Abu Lahab, iro 50, kah warto. Tapi na tapi, Abu Lahab 50 juta tapi tak beriman. Tanyoe 50 ribèe deungon beriman, ya inan sangat berharga. Makanya Abu Lahab bermimpi daripada Ibnu Abbas bahwa Abu Lahab setiap itamong Senin na geubi kelebihan keu Abu Lahab karena merasa senang lahirnya Nabi Muhammad. Sampai na lam riwayat laén, Abu Lahab na pernah geujieb ie dalam ceulah jaroe watèe keunong teut lam neuraka. Makanya Abu Lahab sendiri yang kon ureueng meuiman kepada Nabi, dengan sebab senang lahé Nabi, maka Abu Lahab asai ka itamong Senin, ka geuangkat azab. Makna jih kon geuangkat sama sekali, na geubri keuringanan lé Allah dengan berkat peurayeuk uroe lahé Nabi. Makanya malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi tanyoe pakon? Karena rasa sayang dan cinta kepada Nabi. Takalon teuk Nabi Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Dan nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Makanya tanyoe gohlom geuanggap tanyoe ureueng nyang ka ma'rifah. Malah tanyoe kadang sering tabaca kitab Masailai. Keunan bak ulèe kitab phon-phon pun dah tuléh bak Masailai. Awwaluddin ma'rifatullah. Ka nyang tuléh bak Masailai? Awwaluddin ma'rifatullah. Awai-awai agama taturi Allah. Jadi, watèe barô trok tingkat ma'rifah, beuna dua. Yang pertama, mengenal apa mula-mula yang Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri kita. Nyan baru ka ma'rifah. Yang pertama, mengenal mula-mula Allah ciptakan apa. Yang kedua, asal kejadian diri tanyoe dari apa. Mengenal asal kejadian diri. Dan itu mula-mula Allah jadikan nur Habibina wa Maulana Muhammad. Nyan asal mula-mula Allah jadikan nur Habibina wa Maulana Muhammad. Asal keujadian diri tanyoe daripada Nabi Adam. Asal keujadian diri tanyoe dari Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh. Tanoh dari ie. Ie dari angén. Angén dari apui. Apui dari nur Habibina wa Maulana Muhammad. Nabi Adam dari tanoh. Tanoh dari ie. Ie dari angén. Angén dari apui. Apui dari nur Habibina wa Maulana Muhammad. Maka bapaknya roh Nabi Muhammad. Bapaknya badan, bapak jasad Nabi Adam. Maka malam nyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk bapaknya roh, yaitu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet, tanyoe bandua na, na badan, na roh. Bapak badan Nabi Adam, bapaknya roh Nabi Muhammad. Karena asal mandum bak nur Habibina wa Maulana Muhammad. Neupeugah lé Allah, "Jikalau bukan dengan karena gata, ya Muhammad, sungguh hana lôn peujeuet alam nyoe," kheun Allah. Nyang keujeuet asal keujadian mandum bak nur Muhammad Allah peujeuet. Alheuh nyan, Nabi Adam, 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, kana nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Tamong Nabi Adam lam syeuruga kareuna na nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Tamong Nabi Adam lam syeuruga kareuna na nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Sehingga Nabi Adam watée neujak-jak lam syeuruga, malaikat neuikot-ikot ilikot, neuseutôt-seutôt bahasa Aceh. Sehingga ngadu Nabi Adam, "Ya Rabb, ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn, pakon geujak-jak dilikot lôn?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, bak sulbi gata na nur keukasih lôn Muhammad." "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh, bék geujak-jak likot lôn malaikat. Neupinah ukeue keudeh." Dudoe Allah geucok nur geupinah keunoe ukeue. Watée neupinah nur ukeue, ka malaikat rakeue teuma lom. Ka rakeue malaikat meugumu-gumu na rakeue Nabi Adam. "Ya Allah, nyoe malaikat ka ukeue lôn teuma lom. Kiban nur nyan, ya Allah? Kiban hi nur nyan, ya Allah? Sehingga malaikat geuseutôt-seutôt lôn, kiban hi, ya Allah? Neupeuleumah, ya Allah, bak lôn, kiban hi?" Nyan Nabi Adam geulakée beudeuh geunak kalon kiban hi. Nyang keujeuet adak tapeugah haba seumalam beungoh, nyoe hana ikirém potong siôn hampa. Nyoe mah. Ci pasti teubiet su sikrek, takirém potong hai siôn. Makana potong cit ka paih laju. Hai makna paih, meunyoe paih hi ka keuh talanjut, meunyoe kureueng hi ka keuh jiék nan. Tu meunan. Nah, apa panitia ni kena kami. Ureueng ka lalong lôn, lalong kami. Bukai. Ho ka lôn peugah? Nabi Adam. "Ya Allah, neupeuleumah kiban hi nur nyan, ya Allah." Dudoe Allah neukheun, "Adam, gandingkan dua ibu jarimu, gandingkan dua ibu jarimu." Geugandeng keu dua nan jaroe. Neupeuleumah lé Allah, oh ya Allah, ya Ilahi Rabbi, tari luar biasa tari. Makanya geukeucuplah Nabi Adam dua ibu jari. Dari sinan keuh maka umat Muhammad setiap tadeungoe su azan bak watée trok asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kana tadeungoe azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tanyoe rumoh, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aleuh seuôt azan, gandeng dua ibu jari, baca. Peue tabaca? Allahumma laka sum. Ha, mubuet laju. Peue tabaca? Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni. ibni Abdillah keucup, ya, pleue bak mata. Dari urang mata pleue sampéng, mandua nyan. Insya Allah, Allah bi trang mata seulama udeb. Peue tabaca? Marhaban, marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Baca keucup, keucup lom. Pleue keunoe. Insya Allah, Allah bi trang mata seulama udeb. Ci peubuet nyan. Nyang keujeuet watée su azan, beubeutôi-beutôi deungoe. Ladôm hana geudeungoe azan, azan keudroe, nyang keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngambok. Makanya ureuëng nyang hana tem seuôt azan, nyang peurtama, watée sakratul maut, watée geupintat talkin agak susah mengucap dua kalimat syahadah. Agak susah. Jadi lidah mikat. Karab tamsilan ureuëng igeuntot lé maok watée teungoh. Geumeuhôi ureuëng pahék geuhôi, tapi hana soe bantu. Ha? Ureuëng nyang beu seuôt azan, watée sakratul maut, lidah agak susah mengucap dua kalimat syahadah. Nyang keudua, ureuëng beu seuôt azan lam kubu tak punya kawan. Nyang keutiga, ureuëng beu seuôt azan singoh geutanyoe yoh di dalam kubu ipajoh lé uleue, iseutôt lé uleue Syuja'ul Aqra. Hati-hati azan. Dan pun nyang azan beugöt, beugöt. Bék teuta azan yo gob. Kon hanjeuet ureuëng tuha azan, jeuet ureuëng tuha azan, tapi sayang teuh keu gobnyan. Umu ka 60, gohlom geuculok cok karab kontak sigoe nyan. Kon hanjeuet, jeuet, jeuet, cuma sayang keu gobnyan. Ladôm watée geuazan, yo, yo, teudeungoe. Hai laén beda. Ayah, anak, anak, lhée goe beutôi. Nyan abéh azan seulaweuet lom. Di Maghrib lom seulaweuet. Seubeunarnya kon salah seulaweuet. Watée Maghrib singkat, gadôh meuseulaweuet insya bagoe. Nyan ka rancak ke mantong. Ya Maulana, ya Habibi. Nyang miet bak jaroe, geujak binéh meunasah, geujak hana goe cok ulôn. Neubèe kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana preh, ancam Nabi lom. Agaknya mugreb-mugreb jeuet keulawan ngon Nabi tu. Hai neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana preh. Lah hana tamah lah, meunyoe hana preh, neu. Iban cara. Sebenarnya kan salah seulaweuet. Cuma watèe jih hana tajaga. Ya, mana? Makanya azan maghrib, lheueh azan, kalau lah na kira-kira agak na watèe untuk jeuet salat udhu, salat udhu dua rakaat. Adakala salat-salat sunat rawatib, adakala sunat mutlak. Salat dua rakaat langsung iqamah. Ladôm watèe iqamah pih lagèe azan sigoe teuk. Sering, bak masjid ka na su miet lagak. Abéh baca khutbah, geumat miet geukamat, geukamat lagèe azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi bukan azan lah. Asyhadu an la ilaha illallah. Padahai jih watèe azan kan irama agak singkat-singkat. Nyoe kon paih panyang-panyang. Nyang keujeuet ureueng azan, le pahala azan ngon pahala imum. Pakon? Karena azan satpam Allah. pujoe Allah. Meunyoe tadong imum ureuëng kana. Memang ureuëng kana tinggai tadong tok. Ureuëng azan nyang le pahala sabab dasar ureuëng hana geuhôi. Nyang tu watée geuhôi pih jak gob bak iplueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng teudeungoe menggema. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat deungoe rumoh. Ladôm su lagak pih salah. Hayya 'alas shalah. Oh. Nang kamoe, nang seumete. Antah seutôt kalimat azan hana. Su göt. Ya ladôm ka. Hayya 'alas shalah. Nangeue bak ujong nyang mangat geudeuet. Su göt. Tapi salah. Makanya ada ureuëng azan hana meucéh beumanggét-anggét that. Dan inoe pih tanyoe peue nyang tadeungoe kalon bak HP gob azan lagée nyoe, ka azan di tanyoe lagée nyan. Ureuëng ka keu lé soe kai kalon tanyoe azan. Peue nyang tadeungoe bak HP? Nyoe gli teuh, gli teuh, sabab boh irama azan galak-galak jih. Nyoe kutakot roh muboh irama azan, irama lagu-lagu pasék. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan meunyoe meurumpok lagée azan, mat culok lam gula. Angkong-kong buet irama azan. Ureuëng azan beujeulaih. Makanya neukalon ureuëng azan lagée Syekh Muhammad, lagak tadeungoe suara azan. Ulôn tanyoe ureuëng Aceh cit lagak-lagak geubisu lé Allah. Cuma hana tamanfaatkan. Ah, mana? Maka azan, le pahala azan ngon pahala imum. Soe nyang azan? Sejauh mana suara tanyoe terdengar? Etna ijak su tanyoe watée taazan, nyan ubena nyang deungoe mandum diék saksi uroe kiamat. Makanya ureuëng azan geuyue beuraya su, rafa geukheun, beuraya su ureuëng azan. Maka Nabi geupiléh ureuëng azan Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah nyang lagak su dan nyaring suara beliau. Maka Nabi geupiléh Bilal bin Rabah nyang lagak su. Cuma watée suboh geuyue tamah, "As-salatu khairum minan naum." Geuyue peubeda. Geuyue peubeda azan suboh ngon azan watée laén. Cuma soe nyang tem azan 7 thon diazan sabe-sabe, insya Allah ureuëng azan nyan asoe syeuruga. 7 thon. Nyan keulebihan azan. Bukan main-main azan. Nyang keujak azan nyan adalah sesuatu nyang geutanyoe peukeuluarkan suara, nyang suara tanyoe nyang ideungoe lé gob memanggil untuk ureuëng nyang isolat, nyang ureuëng nyang ipujoe Allah. Nyan azan. Makanya nyang peureulée peugah, Nabi Adam watée geupeuleumah lé Allah nur bak dua ibu jari, kana tari that-that geukeucup, maka setiap deungoe azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuyue baca marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Saja nafas. Alhamdulillah. Malam nyoe ka jeuet Teungku. Woe tu woe lom. Rekam nyan na HP rekam. Alien Nur. Nabi Adam 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam kana Nur Muhammad. Nur nyan dari sulbi ke sulbi berpindah-pindah. Tamong Nabi Adam lam syeuruga kana na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Alien seulamat Nabi Ibrahim watée dilempar lé Namrud lam apui. Namrud. Namrud itamon kayée. Icok Nabi Ibrahim ineuk tiek lam apui. Jadi apui kan dong brat manyang. Idong Namrud, nyoe kiban tatiek Ibrahim lam apui. Tadong toe tutong droe deungon apui. Tadong jiôh hareuem lam apui. Ipike lé Namrud, kiban cara tatiek. Roh Iblih. Itanyong lé Iblih bak Namrud, "Peue na, Rud?" "Peue peuna-peuna Ibrahim keuneuk tiek lam apui nyoe, nyoe teungoh kupike kiban cara tatiek nyoe. Tadong toe tutong droe, tadong jiôh hareuem lam apui." Nyan pih susah, kheun Iblih. Iyue peugöt teuk nyan lagée kayée meurampak dua, meunyoe kheun pusu. Meunyoe ureuëng kheun droen, ureuëng daerah droen kadang pukat kandô aja. Ha, tanya. Nyang keu nyan iyue boh Nabi Ibrahim, iyue tarek teuk. Nyang keu nyang peugöt-peugöt ata nyan, nyang tarek-tarek ateueh tupée, nyang keu nyan aneuk keumuen Namrud nyan. Hai tupée teungoh ipajoh boh u ka tup lé bak ulée pung lé rot. Kan Cina nyang muda-muda angén saboh. Teungoh duek sadeue lé. Ka lé tupée u yub. Nyang kadang nyang neutembak nyan tupée inong. Lheueh maté ma saboh, maté aneuk lam pung peuet neuk teuk. Sabab hana soe jaga lé ka maté ma. Maka jih watée neupoh binatang neupike-pike lé. Manfaat. Keupeue na lé neupoh keupeue? Ipajoh ureuëng. Bék lé, soe le tupée pajoh mantong nyoe pajoh. Sampai neupeugah lé Nabi, "Kalau pingin banyak pahala, tanamlah pohon yang berbuah, dimakan burung-burung, banyak pahala," kheun Nabi. Maka jih tanyoe nyang kira-kira kureueng bak seudeukah, neupula bak-bak putéh ipajoh cicém dum pahala. Nyoe watée ipajoh u lé tupée, beungéh keu tupée. Ipajoh boh rambot, beungéh keu tupée. Neukira aju nyoe kupula boh rambot, kusu keu tupée. Meunan aju. Jadi ka gak até nyoe ureuëng. Ikheun lé ureuëng, "Hai, tupée jeumah rambot." Bah keudeh, seudeukah. Oh, seudeukah tupée, seudeukah keu lôn mantong, kan seumayang tan tupée, dah seumayang jeuet tupée. Maknanya apa? Taseudeukah kepada burung, binatang-binatang pun dapat pahala. Keupeue tapoh-poh binatang? Makanya Nabi hana seunang jipoh-poh binatang, hana seunang Nabi. Kecuali nyang jeuet poh na padum boh. Nyang pertama cicak, nyan jeuet poh. Karena cicak na kesalahan, dua kesalahan cicak. Nyang pertama nyang pruh-pruh apui watée Nabi Ibrahim lam apui, cicak. Memang dia ada hidup, hana jiôh, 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 no. Ipruh apui. Nabi Ibrahim lam apui, ipruh apui. Nyang keujeuet bakhe that cicak. Nyang kedua, cicak. Watée tamong Nabi lam guha ngon Saidina Abu Bakar, iduek i luwa guha, mé-mé iku. Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam. Cuma Yahudi hana paham peue nyang muphom cicak mé-mé iku. Padahai jih teungoh peugah, "Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam." Nyang keujeuet keunan ureuëng i rumoh hambah geuduek, mumé-mé punggong beujak duek rumoh gob. Nyoe gohlom teumé jak bak panteue gob, ya jungkak keueng keu gob hampah. Nyang keu nyan ata bak pintoe guha jameun nyan. Makanya ureuëng inong geupeugah Nabi, geuyue peurunoe dua. Pertama peurunoe tahlil, kedua peurunoe bersulam. Ceumucok. Makanya ureuëng inong galak ceumucok, hana teumé jak saho, gadôh ceumucok. Malah ikheun lé ureuëng lom, "Hai pajan lheueh, pajan lôn." "Aku ya Allah, teungoh kupeuleueh nyoe kapreh lé teuseupôt gaya jauh." Sampai ikheun, "Hai tajak keudeh kajak, ka hana teumé jak, rukuk cok bajée gob eunteuk satu." Makanya sibok ngon ceumucok hana teumé jak. Ulôn taceumucok ngon kilang, kilang hana teumé pép-pép droe deungon pép-pép kilang. Karena hana kilang i rumoh, pép-pép droe. Nyang keu nyan hikmah. Cicak jeuet poh, sampai tuléh lam kitab, tapoh sigoe poh geubi pahala 100. Karena maté sigoe poh, tacok, pam, tapoh, maté 100. Kadang-kadang na saboh teuk, tacok nyang poh, pam, tapoh, iceungok. Tapoh sigoe teuk, baru maté. Dua goe poh, baru maté. 75. Itreun hareuga poh. Karena ka iwoe keu ilanya bacut, sabab ka iteumé cungok, poh sigoe teuk. Adakala nyang keu lhèe tapoh, pam tapoh, iceungok, pam tapoh, iceungok, pam tapoh, lhèe goe poh baru maté. 50. Karena iwoe keu ilanya jih. Kadang-kadang tapoh, singoh dak geubi teuma hana malèe. Makanya pakon sie manok beuet-beuet hanjeuet pajoh. Karena huköm ilanya. Karena cok takue manok, cok sikit. Ha, sakét kan? Sakét. Ha, sakét, sakét, ha, sakét, ha, sakét. Nyan hanjeuet pajoh lé. Karena kami ilanya. Makanya syarat seumeusie sikin beutajam, urat nafah beuputôh, urat makanan beuputôh. Nyan syarat seumeusie. Teungku, sikin tajam that, hana ithèe-ithèe, lôn kusie ya pajoh lhok lom. Leubeh göt tajam sikin. Nyang model teungoh geusie, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar." Plak keubeudôh, duek putôh takue manok. Ulèe bak Teungku Imum badan bak nyan. Keu nyoe kiban Teungku Imum. Hana peue pajoh, ilôn ka jeuet ulèe muda. Jeuet pajoh, sabab kon ilanya memang sikin tajam that. Makanya geuyue seumeusie bèk ithèe binatang, bèk sikin meutasah tan. Ada taplueng-plueng noh. Sampai ikheun manok. Peue na jadeh tiep poh na ilèe. Meuilanya binatang. Poh-poh binatang dosa. Peue le desya tanyoe, lé jak-jak u blang, model culok marcon lampung likot. Duna desya ni lé na pasoe marcon tung beureutoh. Ipo neu tikoh cit. Ma tikoh ka iklik, "Ya Allah, aneuk lôn lahé mirah, neu ka beu itam, ya Allah." Bukan meunan lé akhlak nyan. Poh sidom, sidom teungoh jak-jak. Tanyoe ureueng inong cok Baygon. Uku, ya Allah. Bèk lé watèe neuplè Baygon, hana teuingat kadang sidom teungoh jak lintong. Cen pike lé sidom. Kadang watèe keunong Baygon, timang ateueh dara barô gob, kiban hi lé. Beutôi keunan tanyoe pike. Nyang geukheun al-fikru sirajul qalbi, pikir itu pelita hati. Neu Nabi Sulaiman watèe geulewati saboh jalan, watèe geujak pasukan Sulaiman, grab grup, grab grup, grab grup, pasukan leubeh banyak. Tiba-tiba na sidom meupukoh jalan, rombongan sidom. Nabi Sulaiman langsung geubeuet jaroe. Plak, geubeuet jaroe Nabi Sulaiman. Jadi pasukan nyang likot di kalon jaroe Nabi Sulaiman dong teumandum. Itanyong, "Peue jeuet dong?" "Ilôn dong keupeue." "Peue na lewat?" "Hana keupeue." "Man peue jeuet dong?" "Pane dih eu malam naleueng." Nabi Sulaiman paham. Nyang keunan ceuramah sidom geuteupeue Nabi Sulaiman. Iplueng komandan sidom idong jubah binéh babah embung. "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, wahai semut-semut, tamong lam umpung gata. Wahai semut-semut, tamong lam umpung gata." Nyan Nabi Sulaiman paham. Geukalon keu sidom plap plup, plap plup, plap plup, plap plup, tamong lam umpung. Tinggai komandan. Nyang keunan lagak komandan sidom, tinggai keu aneuk buah, droe hai plueng ilèe. Komandan tanyoe jih ka gadôh, dia tinggai. Komandan sidom, ka abéh aneuk buah tamong lam umpung, teudong komandan. Ipeugah haba Nabi Sulaiman. Sampai geutanyong Nabi Sulaiman, "Hai semut, kah siuroe simalam padum na kapajoh makanan?" Ijaweueb sidom, "Satu biji sineuk." "Sineuk?" "Nyo." "Meunyoe sineuk kapajoh, ka jeuet lôn bi awak kah mata bompung." Peue jaweueb sidom? "Ya Nabi Allah Sulaiman, hai, droeneuh hai neubi makanan kamoe. Iqdi hawaiji minallah. Nyang tunai hajat hanya Allah. Ilôn meunyoe droeneuh neubi sineuk 11 kupajoh." "Pakon meunan?" "Kukubah 11, teukeudi singoh hana neubi, na 11 teuk. Tapi meunyoe Allah Taala bi, abéh kupajoh sabab Allah Taala. Tapi leubeh kubi, maka hana kukubah-kubah." Nyan, makanya bi makanan hai. Sampai sidom ikheun, "Iqdi hawaiji minallah, nyang tunai hajat hanya Allah." Ha, alheuh ikheun lom. Na cit tanyoe kheun nyoe ka jeuet lôn bi péng keu awak kah mandum. Baik jak bi. Haba kan jeuet peugah. Nyoe peugah haba tiong jeuet. Bi pat ék. Ha, ék lam poso ék bi. Karena nyang tunai hajat cuma Allah. Geukheun Nabi Sulaiman, "Hai semut, hai sidom, pakon kah geunteng Ajeuneuh sidom nyoe geunteng dieng. Peue jeuet keudam, karena lôn berubudiyah kepada Allah, karena lôn ibadat. Maka geunteng dieng, maka jeuet nyang geunteng-geunteng dieng nyan tinggai ibadat. Bèk singoh meurumpok nyang tumbon, nyang meurikan ibadat, oh kon. Kon meunan maksud jih. Maksud jih, ureueng hana pike keu makanan, le pike keu ibadat. Nyan meunan. Geutanyong lom, pakon ka hijam? Ijaweueb sidom, "Ad-dunya darul musibah." Donya nyoe nanggroe musibah, maka lôn hitam. Nyan sidom. Makanya meunyoe tajak bak rumoh ureueng meuninggai, bèk takhususkan bajèe itam. Hanjeuet. Keucuali teungoh taduek-duek bajèe itam, trok ureueng nyang pakat jak ureueng meuninggai. Hai tajak ureueng meuninggai, jeuet. Ho, u gampông pulan. Oh, jeuet hai, ka peuék lôn. Taék ju bajèe itam. Hana peue-peue, sabab kon takhusus. Keucuali meunoe, tajak ureueng meuninggai jeuet pat, u gampông pulan, ka preh ilèe kuasok bajèe itam. Oh, bèk. Karena hanjeuet takhususkan. Nyan meunan. Makanya sidom, bèk poh-poh sidom, ha. Sayang keu sidom. Ulôn sidom bait, sipat ikab dua pat sakét. Bèk poh-poh seumut, sayang keu seumut. Nabi Adam, Nabi Ibrahim seulamat dalam kobaran api, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe Nabi Ibrahim rhot lapui na, srot lapui. Di antara apui ngon Nabi Ibrahim lam udara, mana udara teungoh keuneuk rhot. Geutawar lé Jibril, "Ya Ibrahim, nyan apui keuh. Peue na peureulèe bantuan kamoe malaikat?" Nyan kheun malaikat bak Nabi Ibrahim. Nyan meunyoe rhot lapui tutong, na peureulèe bantuan kamoe malaikat? Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Peue makna? Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku, kheun Nabi Ibrahim. Lom rhot lapui. Rupanya Nabi Ibrahim langsong ngon Allah geupeugah, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Lom rhot lapui, Allah awai geupeurintah apui. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyang keujeuet nyan zikir nyan paih göt. Dia bosa corona paih göt amal nyan. Dia corona baroesa. Laju han geukheun ka hana lé péng, péng corona. Padahai yoh masa corona baroesa, kok le zikir-zikir nyang menyangkut dengan corona. "Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada, wa banaihima wa Fatimah." Kan zikir corona. Jadi nyang na neukheun, hana neukheun. Peue jeuet? Agak banyak. Zikir corona jameun. Meunyoe hana jeuet dafai tatak nyoe, hasbunallah. Makanya lheueh seumayang Maghrib, seumayang Luhur, Asar baca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Kok lagak? Pulang dengan magun, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Teungoh geumusok, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Teungoh teumampu, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nyoe kon nyan. Teungoh teumampu. Cukôp bagi dua, cukôp bagi dua. Cukôp-cukôp bagi dua, tepat-tepat dapat zero. Bukan kan? Sebenarnya tanyoe kan, bèk lalong ngon nyan. Baca dikit-dikit. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, Ibrahim. Makanya nyan ayat nyan kubat seuuem gata. Kubat seuuem. Meujeuet nyak gata seuuem asoe, neucok minyeuk telon kan? Minyeuk-minyeuk simplah, neukheun tanyoe ureueng Aceh minyeuk brok. Geuboh bak seuuem sinyak baca, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Abak nyan ayat seuuem. Kadang-kadang lakoe sigoe seuuem. Picah hana mampu, pep, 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 neudong di samping, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nubruh. Keupeue kaya ploh tuleueng, ureueng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Ha? Na teuh baca. Hai Teungku, ilôn seuréng susah, geulisah, teuh duek Teungku seudang gundah gulana. Hana mangat pikeran, susah teubawa sabe-sabe. Keupeue lôn baca? Neubaca, neupeuduek jaroe uneuen teuntang dada wie. Lheueh salat kah, pegang dada wie, karena inoe jantong. Nampak? Neumat dada wie neubaca, "Alam nasyrah laka sadrak." Sampai habéh. Teungku hanjeuet hafai, buka Quran. Kadang-kadang lakoe, watèe woe-woe kan ikheun barang susah that, dek. Abang ngon doa geulisah nyoe. Abang éh keunoe. Éh teuleumong lé. Beurangkapat ku éh, éh ilèe. Éh ilèe. Ku éh lam leumong, mat dada lakoe. Alam nasyrah laka sadrak. Baca bab, alian sambung, "Rabbisyrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Teungeut lakoe lam leumong, hana beudôh-beudôh. Katanya, "Tajaga teungeut, kiban abang." Teunang jiwa lôn. Peue ka baca bunoe? "Alam nasyrah laka sadrak." Alian lôn sambung, "Rabbisyrah li sadri." Sadri dada, dada. Supaya até abang mangat teunang. Bèk susah geulisah, lôn mohon bak Allah, lôn meulakèe beuteunang abang. Nyoe ka teunang. Eungkôt ulôn bloe, bèk teunang, beudôh lôn eungkôt. Peulom nyang tanyoe geulisah. Makanya watèe salat-salat sering baca ayat "Alam nasyrah laka sadrak". Watèe salat. Teungku, ka lheueh lôn baca Alam Nasyrah, tapi pingin lôn baca ayat-ayat laén, Qul hu boleh? Boleh. Boleh. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang dong, saboh huruf pahala 100 lam salat dong berdiri. Soe nyang baca Quran di dalam sembahyang duek, maknanya geuduek hanjeuet beudôh sakét aki. Tapi geubeuet, nyan saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa seumayang, kada geuduek-duek. Meunyoe lam masjid, cok Quran, sadia droe bak tamè masjid, baca Quran, saboh huruf 10. Paléng banyak pahala dalam salat dong. Tapi na tapi, bèk imum. Bèk malam nyoe tapeugah bahwa le pahala lam salat dong, singoh beungoh meugeubeuet teuk dari imum. Makmum nèk mandum. Allahu Akbar. Surat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Latih makmum paih 15 minit. Kon hanjeuet beuet jeuet, teuma takalon keuadaan makmum. Kadang makmum thon-thon tinggi mandum. Hai na umu ka 60, 70, 55. Model teuh geubatuk glah, teuh geurudah glok. Aneh lom man. Nyoe duek-duek na imum cit kulhu bèk lagu na leubeh. Nyan geutem jak meulasah meuseujid leubeh-leubeh. Nyan meunyoe tabeuet geuh mangan nyoe awalu wal akhiru, nyoe awai nyoe akhé, beumaté hana kujak lé kèe keunoe. Peue that jrat imum nyan, that kan panyang ayat. Makanya baca keadaan gob. Nyan, maka ayat seuuem nyang kèe. Teungku, sinyak lôn beutat bateue tadi. Kuyue jak u uneuen, jak u ie, jak keunoe, jak keudeh. Hana leumbot sagai. Ilakoe saboh macam, teuh geumeulakée pi khangkung-khangkung tu. Acok dok keunoe kawét, keunoe kawét deh. Ka keukreueh su. Nyan meunyoe model aneuk kreueh su, peurumoh kreueh su, lakoe kreueh su, neubaca Ya Latif. Ya, lam, ta, fa. Peuet boh huruf. Ya Latif. Jumlah 129 geu. 129 geu. Teuh phon istighfar lhèe geu, seulaweuet meulhèe geu, baca Fatihah sigoe, Ya Latif ju, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Perlu lagi. Cok ié nyan bi keu lakoe. Seupôt baroe teuh geumeuhôi aneuk krang krum, krang krum tu, insya Allah seupôt keudua hana lé meunan. Paléng-paléng teuh geuhôi aneuk, "Cok andok siat." Ingat laju, pasti lakoe lôn ka keunong Ya Latif. Aci neuboh makna, peue makna Ya Latif? Wahai Maha Lembut. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. 129 geu. Wahai Maha Lembut, wahai Maha Lembut, wahai Maha Lembut, wahai Maha Lembut. Baca Ya Latif. Insya Allah lembut geubri lé Allah. Ha, boh ka lheueh. Nabi Ibrahim han tutong lam apui kareuna na Nur Muhammad bak sulbi Nabiullah Ibrahim. Nabi Musa. Nabi Musa geubeulah laôt. Dikejar lé Fir'aun, geubeulah laôt, geumat tungkat, pam geupeuh. Hana beukah. Geupéh lom hana beukah. Lhèe geu geupéh hana beukah, lheueh geuseulaweuet keupada Nabi, lam geupéh beukah dua. Mukjizat. Geujeuet tungkat Nabi Musa, na pernah jeuet keu uleue. Karena watèe meusaho deungon anggota Fir'aun, ipeusaho ubena anggota Fir'aun lam lapangan, iyue peuleueh teuk taloe. Bai peuleueh taloe jeuet keu uleue meunyoe. Nabi Musa teudong, Nabi Musa teudong teunaik wahyu. Kheun lé Allah, "Ya Musa, la takhaf wa la tahzan." Bèk takot, bèk gundah. Coba lepaskan tongkatmu, wahai Musa. Geukheun lé Allah. Geucok tungkat Nabi Musa, geutiek aju lam lapangan. Ibeudôh dong tungkat, ubé raya jeuet keu uleue. Iputa-puta lam lapangan, ubena uleue-uleue Fir'aun itarek mandum. Watèe ka itarek uleue nyan mandum, aneuk buah Fir'aun meuplueng keu blah Musa. Sampai kheun lé Fir'aun, "Nyan ho ka plueng awak kah?" "Hai ôn, uleue ka abéh ôn. Tinggai tanyoe teuh, nyoe hana taplueng blah Musa, abéh teuh. Hamba tinggai kah, nyan hana keumeubuk ngon awak kah, uleue Musa, kiban ubé raya uleue." Dudoe abéh ôn uleue nyan mandum, gisa uleue idong keu Nabi Musa, nyan iteungoh. Ya haba. Geujak Nabi Musa geuculok di jaroe laba, cikok jeuet tungkat. Mukjizat. Bèk ron teuh na uleue kobra iteungoh na culok. Ya. Meunyoe na culok jaroe laba uleue kobra peunoh rumoh sakét. Apa tanyoe kon mukjizat? Bak Nabi mukjizat. Nyang keujeuet mukjizat nyang paleng le bak Nabi Muhammad. Inan paleng le. Ya kan? Nabi Musa geubeulah laôt ngon tungkat. Pam geupéh laôt. Keunong tungkat ngon ié beukah ié. Nabi Muhammad buleuen di langét manyang hana meugeucukèh pih. Hana meugeucukèh pih buleuen teubeulah keudroe. Plak teubeulah dua, itreun buleuen itamong lam sapai bajèe Nabi. Nyan Nabi Muhammad. Nabi Musa geumat ilèe tungkat geupéh ié baroe teuha. Nabi Muhammad buleuen hana payah meugeumat, beukah dua itamong lam sapai bajèe Nabi. Nabi lam sapai bajèe buleuen itamong. Lam sapai bajèe tanyoe muk-muk. Ada apa-apa nyan. Baru nam blek-blek lam bajèe. Ha? Nabi Muhammad mukjizat luar biasa. Alèh Nabi Musa lheueh geubeulah laôt, teuhah geuplueng ilèe Fir'aun, karam Fir'aun, Nabi Musa seulamat. Karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabiullah Musa. Seulamat Nabi Yunus lam krueng göt. Watèe Nabi Yunus geugroe lam laôt, geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus, ngut Yunus." Plak, dia ngut. Maka Nabi Yunus lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Lhée boh geulap. Watée nyan Nabi Yunus lam pruet eungkôt geubaca zikir. Hana doa, zikir geubaca.